Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, lihat teman-teman, di sini cuacanya sangat indah teman-teman. Wah wah wah, di sana sudah ada keranjang teman-teman. Widih widih, ternyata ada mainan juga teman-teman. Wadidaw wadidaw, wih wih wih, apa ini ya? Wah, Milkita lollipop rasa susu. Bergambar apa ini ya? Sapi ya kalau tidak salah teman-teman. Waduh, wah ada Yupi juga nih, Milimos. Wow, berkarakter sapi juga. Wih, kita dapat dua teman-teman. Wih, mantul. Ini apa lagi ya? Wah, ini Yupi Kelsey Band berkarakter penguin ya. Waduh, mantul teman-teman. Wah, apalagi di sini ada ya? Wih, sama seperti tadi teman-teman, Yupi Kelsey Band. Wah, warna biru ini. Wah, mantul. Widih, ada Yupi panjang teman-teman. Wih, ada apa ini ya? Kereta bukan? Wah, mantul. Widih. Ternyata ini siapa ya teman-teman? Sepertinya kita kenal ini. Wah, ini seperti dinosaurus. Namanya siapa ya? Kakak lupa teman-teman. Wah, tolong kasih tahu di kolom komentar ya teman-teman. Kita buat dulu teman-teman. Wah, kita coba cari-cari lagi di samping-samping sini teman-teman. Apakah masih ada ya harta karunnya ya? Widih, di sana ternyata ada lagi teman-teman. Seperti warna pink ya. Wow. Wih, mantul sekali teman-teman. Wah, apa-apa aja di sini ada ya teman-teman. Widih, ada Ultraman yang sedang santai teman-teman. Wih, Ultraman berwarna hitam teman-teman. Wah, Ultraman apa ini ya namanya ya? Wah, kakak kurang tahu nih. Wah, kita lanjut yang lainnya teman-teman. Widih, ternyata ada es krim Pendel Pop Trico rasa anggur dan jambu teman-teman. Nyam, mantul. Widih, ada Pendel Pop lagi teman-teman. Pendel Pop berkarakter Upin. Wah, mantul. Wah, ternyata ada es krim lagi di sini teman-teman. Wah, ini apa ya? Wah, ini karamel nabati teman-teman, berkarakter Amo. Mantul. Wah, ini es krimnya teman-teman, Pendel Pop Rainbow, kaya akan susu dan kalsium. Wih, mantul. Betul. Widih. Wow, ini dinosaurus atau Godzilla ya teman-teman. Wih, mantul sekali warna kuning teman-teman. Wih, mantul. Aduh, es krimnya nanti lunuh ini teman-teman. Wah, kita hendak ke atas dulu ya teman-teman. Wah, mantul. Kita cari lagi di samping sini teman-teman. Apakah masih ada ya? Wih, hanya cerah sekali ya teman-teman. Wah, mantul nih. Masih ada di sini ya gak teman-teman? Sepertinya ada di sini masih. Wah. Wih, banyak sekali teman-teman. Wih, ada Superman juga nih. Bukan Superman, tapi Ultraman. Wah. Ultramannya berwarna merah teman-teman. Wow, mantul sekali ini. Ini mungkin temannya yang tadi ya teman-teman ya. Wah, kita lanjut yang lain lagi teman. Wih, ternyata ada Yupi lagi teman-teman. Yupi Kelsey Band. Wih, warna hijau nih. Nyam. Apalagi ya? Kita coba cari lagi. Wah. Ada wafer coklat kelapa. Wah, sedap nih. Wih, ada Tyrannosaurus. Wow. Wih, mantul teman-teman. Wih, keren sekali ini.
Wah, ini apa ya teman-teman? Kakak kurang tahu ini. Binatang apa ya? Sepertinya ini binatang purba juga teman-teman. Wah, nanti kakak cari tahu ya. Siapa sih dia? Kita lanjut lagi teman-teman. Apalagi ya? Widih widih, mantul sekali warnanya hijau sama oranye teman-teman. Wah wah wah, mantul mantul mantul. Wih, ini apa ya teman-teman? Ini dinosaur, tapi namanya siapa ya? Wah, kita buat lagi teman-teman. Wah, sepertinya di sini sudah tidak ada lagi teman-teman. Wah, terima kasih sudah nonton video sampai habis ya teman-teman. Jangan lupa nonton video yang lainnya.